pongipongi ni ʻOtua ʻoku mau ʻunuʻunu mai, kimautolu ko hoʻo fānau. Mau vete ki he ʻAfiona he pongipongi ni ʻemau ngaahi angahala. Mau kole fakamolemole ʻemau ngaahi taʻefaitotonu ki he ʻAfiona. Mau kole fakamolemole ʻemau taʻefakahōifua ki he ʻAfiona. Mau vete ʻi ho ʻao ʻemau taʻemāʻoniʻoni ki he ʻAfiona. Pea mau hoko ai ko e kakai ʻoku fakatupu houhau ki ho finangalo. Pongipongi ni ʻOtua, mau kole fakamolemole ʻemau taʻelau ʻa hoʻo folofola mo talangofua ki ai. Mau lau pē ʻi he taimi ʻe niʻihi, pea ʻikai ke mau moʻui ʻaki ʻa hoʻo folofola. Mau vete kiate koe ʻEiki ʻemau taʻeʻofa ki he ʻAfiona. Mau kole fakamolemole ʻemau taʻeʻofa ki homau kaungāʻapi. Ka ʻi he pongipongi ni, ʻoku mau tuʻu hake ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Ko ia pē meʻa te mau hao mo malu ai. Fakamaʻa kimautolu ʻEiki he pongipongi ni, ʻaki ʻa ho taʻataʻa. Mau uku kotoa pē ko e angahala, pea mau ake kuo fai homau fakamaʻa. Tuku ʻOtua ke pehē ʻa hono fakahaohaoa, fakatauʻatāina, pea fakamāʻoniʻoniʻi kimautolu ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻAfiona Sīsū Kalaisi. Kae lava ʻe ʻOtua ke fetaulaki atu homau ngaahi loto, pea mo e folofola ʻa e ʻAfiona. Kae lava ke fakahōifua homau ʻaho kiate koe Sīsū. Pongipongi ni ʻOtua ʻoku mau fakafetaʻi, tāpuaki pea fakakoloa ʻaupito e pongipongi ni. Koeʻuhi pē ʻOtua ko ʻemau kei maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui ke hoko atu ʻemau fononga pea mo e ʻAfiona, pea ke hoko atu ʻemau moʻui ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻOtua ʻoku lākoifie pē e Tama Tuʻi, Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu, Taʻahine Pilinisesi, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā hono fale, kae pehē ki he fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi ʻOtua ʻoku laumālie lelei pē ʻa e houʻeiki ʻo e fonua. ʻOku lelei pē ʻOtua ʻa e ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e Kapineti, Sea ʻo e Fale Alea kae ʻumaʻā e Fale Alea ʻo Tonga. Fakafetaʻi ʻOtua koeʻuhi ko e kau taki lotu. Mālō ʻOtua ʻoku lelei pē ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā ʻAhio, kae ʻumaʻā e kau taki lotu faka-Kalisitiane kotoa pē homau fonua ni. Fakafetaʻi ʻOtua ʻe kei fika ʻuluaki ʻa e lotu ʻi Tonga, pea mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga he ʻaho ni. Mau fakafetaʻi ʻOtua koeʻuhi ko e tangataʻeiki sekelitali lahi kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē ʻo e Siasi. Lelei pē e kau sētuata, kae ʻumaʻā e mēmipa Uēsiliana kotoa pē ʻi Tonga pea mo muli na foki. Fakafetaʻi ʻOtua ʻoku lelei pē e tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga fasi mo e afiatungi, Faifekau Samisoni Tuiaki, kae ʻumaʻā e kau faifekau, pea mo e kau sētuata, pea mo e toenga ʻo e Siasi ʻo fasi mo e afiatungi. Fakafetaʻi ʻOtua, koeʻuhi ko e koloa kuo ke fakakoloa ʻaki ʻa e Siasi, ʻa e toʻu tupu, pea mo e lautohi faka-Sāpate. Fakamālō atu ʻOtua, ʻi he lelei pea mo e tāpuaki ʻoku mau tofanga ai. ʻOku mau fiefia koeʻuhi ko e kei ʻomi ha ngāue ke mau fai ʻe kimautolu ko e toʻu tupu ʻo e fonua. ʻOku mau fakaʻamu ke mau hoko ai ko e kakai ʻoku taau mo fakahōifua ke ʻaonga e ngāue mai ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻOtua ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga, ʻoku kei ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona, ʻoku kei Sāpate pē ʻa e Sāpate ʻi Tonga, ʻoku kei tuʻumaʻu pē ʻa e ngaahi tuʻunga ʻo e lotu faka-Kalisitiane homau fonua ni. Fakafetaʻi ʻOtua, kei maʻu pē ʻa e ngaahi palōmesi, pea ʻoku mau kei piki ki ai ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Ko ʻemau fakaʻamu ia ke mau piki atu ki he palōmesi ʻa e ʻAfiona, fakatauʻatāina, liliu moʻui, pea tofa ai ha hala ʻo e Siasi mo Tonga ki ha kahaʻu ʻoku fakahōifua ki he ʻAfiona. Pongipongi ni ʻOtua ʻoku mau ʻunuʻunu mai, mautolu eni ko e Siasi, mautolu ko hoʻo fānau, ko hoʻo kakai. ʻOku mau tuʻu pē ʻOtua ke mau fakamoʻoni ki he lelei lahi ʻa e ʻAfiona kuo ke fai ki heʻemau ngaahi moʻui. Pea mau aʻusia mai ʻa e Sāpate mahuʻinga ko eni ki he Siasi, ka ko e Sāpate ʻoku fakamamafaʻi ʻa e tapu ʻo e inu kava mālohi. Fakafetaʻi ʻOtua, koeʻuhi ko e tokanga makehe kuo fai ʻe he Siasi ʻi he ʻaho ko eni. Ko e taha eni ʻOtua e matapā kuo fakaava ʻe he tēvolo ki he kau mēmipa ʻo e Siasi pea mo e toʻu tupu. Pea lava ai ʻOtua ke fili ai e toʻu tupu tokolahi pea mo e kakai tokolahi ke nau ʻaukolo ʻi he matapā ʻo e kava mālohi tapu mo e faitoʻo konatapu. Kae fakafetaʻi ʻOtua ʻoku ʻikai te mau ofo, he ko e ngāue ʻoku fai ʻe he tēvolo ʻi homau ʻaho he ʻaho ko eni, ko e ngāue pē ke tāmateʻi, Ko e ngāue pē ke fakaʻauha. Ko e ngāue pē ke kaihaʻasi ʻa e kakai ʻo e siasi. Kae fakafetaʻi ʻOtua ʻoku mau tuʻu maʻu ʻi hoʻo ngaahi palōmesi. ʻOku mau piki ki he fuʻu ivi liliu moʻui ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Te ne lava ke ne liliu ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku maʻu kava mālohi tapu, ke maʻu ʻa e moʻui pea ke maʻu ʻo lahi ʻaupito. ʻAho ni ʻOtua ʻoku mau fakafetaʻi, ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. Neongo ʻe ʻOtua ʻa e fakailifia ʻa e mālohi ʻo e tēvolo ʻi heʻene hū mai ʻi he faitoʻo konatapu, kae fakafetaʻi ʻOtua, ʻoku mau piki ki he fuʻu ivi ʻa e ʻAfiona, te ke hanga maluʻi ʻa e toʻutupu ʻo e fonua ni pea mo e siasi, ke mau hao pea mei he mate taʻengata ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Pongipongi ni ʻOtua, mo hono koloa folofola, ʻoku mau hanga ki he ʻAfiona ke tāpuaki kimautolu, mo homau loto, mo homau laumālie. Tuku ʻOtua ke fakaʻatā ʻemau moʻui ki he ʻAfiona ʻi he pongipongi ni, ke hoko mai ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona ʻo akoʻi kimautolu. Pea tuku ke mau moʻui ʻaki ʻa hoʻo folofola he ʻaho ko eni, koeʻuhi ka lava ke fakahōifua ki he ʻAfiona ʻa ʻemau meʻa kotoa pē. Tāpuaki mai ʻOtua kimautolu kotoa pē, tangata malanga ʻo e ʻaho ni pea mo e koloa, kae ʻumaʻā e fekau kuo ke tuku ʻiate ia ʻOtua he pongipongi ni. Tuku ʻOtua ke malanga ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona, pea ke mau toʻo ʻinasi kotoa pē mei ai, ke hoko ia ʻOtua ko e fuʻufuʻunga moʻui, fai ai ʻa e hiki kakai ki ʻolunga, fai ai ʻOtua ʻemau fakamoʻoni, he ko e lea pē ia ʻoku fakaofo, ko e lea pē ia ʻoku vovo, ko e fuʻufuʻunga moʻui ia ki he Tonga pea mo e siasi. Pongipongi ni ʻOtua ʻoku mau fakaʻamu ke mau tukupā fakataha pea mo e kaveinga ngāue, pea mo e vīsone mo e taumuʻa ʻa e siasi ki he taʻu ko eni. Ke mau hākeakiʻi koe Sīsū Kalaisi. Ke mau hākeakiʻi koe ko e tuʻukimuʻa, ko e fika ʻuluaki ʻi heʻemau ngaahi moʻui, ʻi he meʻa kotoa pē, koeʻuhi ka lava ke hoko mai ʻa e ivi liliu moʻui ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fakaivia ʻa e ngaahi mēmipa kotoa pē ʻa ho siasi ʻi lalo ni, ke mau fakamoʻoni ki he ivi ʻo e ʻAfiona ke liliu ʻa e moʻui ʻa kimautolu ko hoʻo kakai. Pongipongi ni ʻOtua, ʻoku mau fakaʻamu ke mau foaki atu ʻemau moʻui, pea mo e tukupā ʻe ʻOtua he pongipongi ni, ke mau fononga ʻo fakatatau ki ho finangalo. Koeʻuhi ko e meʻa pē ʻe taha te mau hao ai pea mei he faitoʻo konatapu mo e kava mālohi, ko e fika ʻuluaki ʻa ho finangalo ʻi heʻemau ngaahi moʻui. Mau fiefia he pongipongi ni ʻOtua, ke foaki atu ʻemau moʻui, ke hokohoko atu ʻa hoʻo meʻangāue ʻaki kimautolu, ʻi Tonga, ʻi he siasi, ʻi he fāmili, mo e tapa kotoa pē, ke teke ai ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia ʻo e ʻAfiona. ʻAfio mai ʻOtua ki he pongipongi ni pea mo e fatongia ʻoku fakahoko he pongipongi ko eni, ko e ʻamanaki ke mau fanongo ki hoʻo folofola. Tuku ʻOtua ke fakavaivaiʻi ʻemau moʻui, ke mau piki ki he folofola ʻa e ʻAfiona ka mau moʻui. Mau fiefia ke foaki atu kimautolu, meʻangāue ʻaki ʻa e ʻAfiona lolotonga ni pea mo e kahaʻu na. Pea ka pehē ʻe toki hā ʻoku mau Kalaisiʻia, pea te mau hao maʻu ai pē pea mei he kovi fulipē. Mau fai kotoa e lotu ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻE lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, hā ʻi he Kosipeli ʻa Luke, ʻuluaki ʻo e vahe, ʻe te kamata lau ia mei he 46 e veesi, ʻo tuku ki he 55. Luke vahe 1, veesi 46 ki he 55. Kātaki, ke tau ngāueʻaki pē founga angamaheni. Pea lea ʻa Mele ʻo pehē, ʻOku fakahikihiki hoku loto ʻa e ʻEiki. Pea neka hoku laumālie ʻi he ʻOtua ko hoku Fakamoʻui. He kuo ne ʻafeitaulalo mai kia kita meʻavale ko ʻene kaunanga. He fakaʻuta mai, ko e ʻaho ni ʻe kamata ke lau au monūʻiaʻanga ngaahi toʻutangata. Kuo fai maʻaku ʻe he Māfimafi ʻa e ngaahi meʻa lalahi, pea ʻoku māʻoniʻoni hono huafa. Pea ko ʻene meesi ʻoku lau ʻi toʻutangata kiate kinautolu ʻoku manavahē kiate ia. Kuo fai kaukaua hono nima, ko ha ʻafungi kuo ne fakavilingia ʻi he ngaoʻi ʻo honau loto. Kuo ne hifo e kau pule mei honau taloni, pea kuo lauvale kuo hākeakiʻi. Kuo ne ʻange meʻa lelei ki he fiekaia ʻo nau mākona, pea ko e maʻu meʻa kuo ne tuku ke ʻalu mola. Kuo ne taukapoi ʻa ʻIsileli ko ʻene sevāniti, ke fakamanatu maʻu ʻene ngaahi meesi, hangē ko ʻene folofola ki heʻetau ngaahi kui, ʻe fai kia ʻĒpalahame mo hono hako ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe lau mei he Fuakava Motuʻa, ʻoku toʻo ia mei hono ua ʻo e tohi ʻo Samiuela, vahe 7, ʻuluaki ʻo e veesi ki he 11, hiki mei ai ki he 16 ʻo e veesi. 2 Samiuela vahe 7, veesi ʻuluaki ki he 11, mo e 16 ʻo e veesi. Pea faifai kuo nofo ʻa e tuʻi ki hono fale, pea kuo fakanonga ia ʻe Sihova mei hono ngaahi fili takatakai. Pea folofola ʻa e tuʻi kia Nētane ko e palōfita, ʻo pehē, Vakai ange, ko au ʻoku ou nofo ʻi ha fale sita, ka ko e ʻAʻake ʻo ʻElohimi ʻoku nofo ʻi ha fale tupenu. Pea tali ʻe Nētane ki he tuʻi, ʻIlonga ha meʻa ʻoku ʻi ho loto, ʻalu ʻo fai, he ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. Pea ʻiloange ʻi he pō ko ia, naʻe hoko ʻa e folofola ʻa Sihova kia Nētane, ʻo pehē, ʻAlu ʻo tala ki heʻeku sevāniti ko Tēvita, Ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova, Te ke langa koā ʻe koe ha fale moʻoku ke u nofo ai? He kuo teʻeki ke u nofo fale, talu e ʻaho naʻa ku ʻomi ai ʻa haʻa ʻIsileli mei ʻIsipite, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ka kuo u taka tēniti mo ha tāpanekale. ʻI he ngaahi potu kehekehe naʻa ku taka ai ʻi he lotolotonga ʻo haʻa ʻIsileli, he naʻa ku momoʻi lea ki ha matakali ʻIsileli ʻe taha, ʻa ia naʻa ku tuʻutuʻuni ke tauhi hoku kakai ʻIsileli, ʻo pehē, Ko e hā kuo ʻikai te mou langa ai moʻoku ha fale sita? Pea ko eni te ke lea ki heʻeku tamaioʻeiki ko Tēvita, ʻo pehē, Ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti, Naʻa ku toʻo koe ʻe au mei he lotoʻā sipi, mei he muimui ki he fanga sipi, ke ke hoko ko e ʻeiki ki hoku kakai, ki ʻIsileli. Pea kuo u ʻiate koe ʻi ho ngaahi fononga kotoa, Pea kuo u tuʻusi ho ngaahi fili kotoa mei ho ʻao, pea te u ʻai ke lahi ho hingoa, ʻo hangē ko e hingoa ʻo e kakai ongoongo ʻoku ʻi māmani. Pea te u tuʻutuʻuni ha potu ki hoku kakai ki ʻIsileli, pea te u fakalanga ʻo tō, pea te nau nofoʻi honau feituʻu ʻonautolu, ʻo ʻoua ʻe toe hiki. Pea ʻoua ʻe toe fakamamahiʻi kinautolu ʻe ha faʻahinga pauʻu, ʻo hangē ko ia ʻi he kamataʻanga, pea mei he taimi naʻa ku tuʻutuʻuni ai ha kau fakamaau ki hoku kakai, ki hoku kakai ʻIsileli. Pea te u fakanonga koe mei ho ngaahi fili fuape. Pea ʻoku fakahā atu foki ʻe he ʻEiki, te ne fakaai ho fale. Pea ʻe fakapapau ho fale mo ho puleʻanga kiate koe ʻo taʻengata, ʻe fokotuʻu ho taloni ʻo taʻengata. Ke tau ngata mei ai. Faingamālie ko eni, kole ki he toʻutupu ʻo e Siasi, fasi mai ʻa Feʻatungi, nau fakahoko mai ha hiva, vavaʻa lēsoni. Tohi mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 16 e vahe, te u kamata lau mei he 25 e veesi, ʻo tuku ki he 27. Loma vahe 16, veesi 25 ki he 27. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Pea ko ʻEne ʻAfio, ʻa ia ʻoku ne mafai ke poupou kimoutolu, ʻi hoʻomou fou ʻi he ʻalunga ʻo ʻeku kosipeli, mo e meʻa kuo fanongonongo ʻi Sīsū Kalaisi. ʻIo, ʻi he ʻalunga ʻo ha tala mei he taʻehāmai, ko e tala ʻo ha misiteli ne fufū mei he ngaahi kuonga ʻo ʻitāniti, ka kuo fakaeʻa ʻi onopooni. Pea fakahā ʻi he ngaahi tohi palōfisai, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻo ʻitāniti, koeʻuhi ke ai ha tuitala ki he lotu ʻi he faʻahinga fulipē. ʻIo, ʻa ʻEne ʻAfio, ʻoku hā ʻia Kalaisi Sīsū, ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana toko taha e poto, ʻe, ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Lēsoni fakaʻosi ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, ko e Kosipeli ʻi hono tohi ʻe Luke, ʻuluaki vahe, ʻa ia te u kamata lau mei hono 26 e veesi ki hono 38. Luke vahe ʻuluaki, veesi 26 ki he 38. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻi hono ono māhina, naʻe fekau mei he ʻOtua ʻa e ʻāngelo, ko Kepaleli, ki ha kolo ʻo Kāleli, naʻe hingoa ko Nāsaleti, ke ne ʻalu ki ha taupoʻou naʻe poloʻi ki ha tangata ʻi he hako ʻo Tēvita, naʻe hingoa ko Siosefa. Pea ko e hingoa ʻo e taʻahine ko Mele. Pea ʻi heʻene aʻu atu kiate ia, naʻa ne pehē, Siʻoto ʻofa, ʻa koe kuo ʻofeina, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki. Pea mou tāfuʻua ia ʻi he lea ni, ʻo ne fifili pe fou fakafēfē ʻa e fetapa ni. Pea pehē ange ʻe he ʻāngelo, ʻE Mele, ʻoua te ke manavahē, he kuo ke tāʻimālie mei he ʻOtua. Pea ko eni, te ke tuʻituʻia, pea te ke ʻaloʻi ha tama, pea te ke fakahingoa ia ko Sīsū. Pea ʻe hoko ko e lahi ʻa e tokotaha ko ia, pea ʻe lau ia ko e ʻAlo ʻo e ʻEiki Taupotu, pea ʻe foaki kiate ia ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua ʻa e taloni ʻo ʻene kui ko Tēvita. Pea te ne tuʻi ki he hako ʻo Sēkope ʻo lauikuonga, pea ko ʻene pule ʻe ʻikai ngata. Pea pehē ʻe Mele ki he ʻāngelo, ʻE hoko fēfē ia, he teʻeki te u ʻiloa ha tangata? Pea tali ʻe he ʻāngelo kiate ia ʻo pehē, ʻE hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate koe, pea ʻe fakamalumalu koe ʻe he māfimafi ʻo e ʻEiki Taupotu. Pea ko ia ʻe ui ai ʻa e hako tapu te ke fāʻeleʻi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea vakai, ko ʻIlisapesi ko ho kāinga, kuo tuʻituʻia mo ia ʻi ha tama, ka kuo motuʻa. Pea ko hono ono māhina eni ʻo ia naʻe lau ko e paʻa. He ʻoku ʻikai ha foʻi folofola ʻa e ʻOtua ʻe taʻemalava. Pea pehē ʻe Mele, Ko au eni, ko e kaunanga ʻa e ʻEiki, ke hoko mai kiate au ʻo hangē ko hoʻo meʻa. Pea ʻalu ʻa e ʻāngelo meiate ia. Ko e ngataʻanga ia e ngaahi lēsoni ʻoku lau maʻa kitautolu he pongipongi ni. Tapu pea mo e fale tapu ʻo e ʻOtua. Tapu pea mo e potu toputapu ni. Pea tapu ki he Tama Tuʻi Tupou Ono, ko e Hau ʻo e fonua. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho, ko e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu foki ki he Taʻahine Pilinisesi, kae ʻumaʻā ho Fale, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakatapu atu Lord Tupou, pea fakatapu atu Puhame mo houʻeiki. Fakatapu atu kātoa ki Fasi-mo-e-Afi, Veʻevalu, Fale ʻo Matāpule mo Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu atu ki he Faifekau Mālōlō, pea fakatapu ki he vāhenga, kae faifekau e vāhenga, kae ʻumaʻā haʻa lotu. Fakatapu atu ki he Sētuata, pea mo e Siasi Tapu ko Lōnuku. Pea fakatapu ki he kau vaʻuvaʻu ʻo e lotu, Limited Kupu, mo siʻi ngaahi faʻē ʻo Fasi-mo-e-Afi ʻa Tungī. Pehē foki ʻa e fakatapu ki he talavou pea mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Fakatapu foki ki he faifekau ʻo e ngāueʻanga ʻaho ko eni, Penisimani ʻAkauʻola Tonga, kae ʻumaʻā ho kau tokoni. Fiefia he talitali lelei ko ē he ʻaho ni, mo e koloa ʻoku ʻamanaki ke ke mānava mai ʻaki e fakakoloa ʻa e Siasi. Fakatauange ke fakaivia koe, fakamālō, maʻu ivi mei he ʻOtua. Sola mo e vūlangi, tau kau fakataha he ʻaho ko eni, talangata mo e ʻiate au fai ki tuʻa mamaʻo, kae fakakakato atu hotau ngaahi fatongia ki he kahaʻu. Fakamālō atu kāingalotu, pehē foki e fakamālō ki he Taʻahine Pilinisesi, ʻuhi ko e tala ʻe he Sētuata e ongo foʻi tāpuaki ʻe ua naʻa tau ʻinasi ai, pea kuo lava e taha. Kāinga mei Hōfangahau, fakamālō Taʻahine ʻuhi ko e tataki naʻa ke fai, pehē foki kia Tūlima mo e kau fefine ʻi he kei maʻu ivi ke fai e fakaʻaongaʻi e ʻū fasi ʻo lava ʻo ikuna e feinga paʻanga ʻa e ʻapiako Hōfangahau pea kuo tau sītuʻa mei ai. Tau hanga atu eni ki he foʻi tāpuaki hono ua, kāinga mei Tatakamotonga, ki he uike lotu ʻo e taʻu foʻou, Falaite, tāpuni ʻaki ʻetau uike lotu, ngaʻu ki ai kuo mou maʻu ivi, pea fonu homou ngaahi peesi, ke fakakakato hotau fatongia ko eni. Mālō. Ko ʻetau lotu Mōnite ʻapongipongi, kātaki ʻe ʻunuaki mai ki he houa pongipongi, ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia kehe pē ke fakafaingamālie ʻi he taimi 5:30. Pea lava pē ia, pea tau toloi ai pē ki he hengihengi ʻo e Kilisimasi, tau lotu hengihengi ai fakataha pea mo e malanga Kilisimasi, hili e malanga Kilisimasi, pea fakakakato ai pē fili e lakanga ʻo e Siasi. Ko e polokalama toliʻakau ʻa e fānau lautohi ki he efiafi Tuʻapulelulu he taimi 4 efiafi. Kole atu kau tauhi fānau, tuku mai e fānau ke nau lava mai ke nau toliʻakau. Ka kole mai mei he kau failautohi, taimi 2 ʻahoatā, fānau mou lava mai ke ako e lēsoni teuteu ki he toliʻakau. Hono hoko ko e kau kaluseti, fakaafeʻi atu e kaluseti houʻeiki fafine ki he taimi 4 ʻa e efiafi. Tau fakaafeʻi atu e houʻeiki fafine kotoa pē Siasi, mou kātaki ʻo lava mai ki heni, ko e kaluseti fakaʻosi eni ʻo e taʻu, naʻe ʻikai te ke toe kau koe ha kaluseti he taʻu foʻou. Fiemaʻu ke mou ʻi ai. Ko e tohi fakafeangai ʻoku ʻi he ʻōfisi ʻa tautolu, ʻoku paʻanga ʻe 10 ʻo e 2021. Kātaki ʻoku ʻikai ke fai ha fakamoʻua, ko ʻene ʻomai ki he paʻanga ʻe 10, ko e ʻalu ko ē ki ʻōfisi, ʻoku paʻanga leva ia ʻe 15. ʻA e tohi ko Makeleta pea mo Kalo ʻoku ʻi ʻōfisi. Kole atu ki he ngaahi potungāue ko ē ʻoku teʻeki ke lava hoʻomou fili lakanga, kātaki ʻo feinga atu ke aʻu atu ki he ʻaho Kilisimasi kuo ʻosi maau, kuo toe pē ngaahi lakanga ʻa e talasiti. Pea kole atu ki he hiva talasiti, ka lava e malanga ʻi pongipongi ni, mou kātaki ʻo meʻa hifo hena ke fili ʻa ʻetau lakanga ki he 2021. Fakaʻosi pē, ko e polokalama ko eni ʻa e Kalofiama, ʻoku hiki ʻi he efiafi Tūsite heni, ʻi he taimi 7:30. Ko e toʻutupu, kau fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou lava mai ki ai, he ko e lotu, ke tau lotu pē ai, mo hiki ai pē polokalama ko eni ʻa e Kalofiama ʻe tataki ia ʻe Penisimani ʻAkauʻola Tonga. Ko hono fakakātoa pē ia e ngaahi tuʻutuʻuni kuo ʻomi ʻe he faifekau, ka ʻi ai ha meʻa ʻe toe fakamanatu ki ai, ʻe fakahoko atu leva ʻi he vave taha. Mālō. Kole pē ke hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki ʻe he tangataʻeiki sētuata, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi talanoa maʻa e fānau he pongipongi ni. Fānau Lautohi Faka-Sāpate, fasi mo e afe atu ni. Mālō hoʻomou maʻu e pongipongi ni. Mālō e lelei Lautohi Faka-Sāpate. ʻIo. Fuoloa pē ʻetau fepulingaki, naʻa ku kiʻi lele ki Vavaʻu, fai kiʻi ʻapitanga ai ʻa e toʻutupu mo e Lautohi Faka-Sāpate ko ē ʻa Vavaʻu, ka ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻeku foki mai he pongipongi ni, fai ʻetau malanga, fai ʻetau talanoa he pongipongi ni. ʻEtau kiʻi talanoa ko ē he pongipongi ni, ʻoku ou fakaʻamu ʻaupito hoʻo tokanga. ʻEtau tokanga eni ki he ngaahi hingoa, ko e ngaahi hingoa ʻiloa eni ʻi he 2020. ʻI he ngaahi hingoa ʻiloa, pe ko e ngaahi lea eni, naʻe lahilahi ʻetau fanongo ai ʻi he niusi, ʻi he taʻu 2020. ʻUluaki, fakaʻamu pē ke mou sio kātoa mai ki muʻa ni, sai teuteu, mou sio mai ki he kiʻi lea, ko e hā e hingoa ko eni, lea kātoa? Ko e hā? Coronavirus. Sai, ko e lea fika ʻuluaki ia. Ko e coronavirus. Ko e kiʻi foʻi lea ko eni ko e corona, ʻoku ʻuhinga ia ko e kalauni. Pea ko e toe tānaki leva ki ai mo e vailasi, ko e kalauni vailasi. Pe ko hono ʻai ke toe mahino ange, ko e tuʻi eni ia ʻo e ngaahi vailasi kotoa pē. Fakailifia ʻaupito e kolona vailasi, ʻene tāmate tangata ko ē ʻi māmani. Ka tau fakafetaʻi tautolu ki he ʻOtua, ʻoku hao pē ʻa Tonga ni he kolona vailasi. ʻE, kei hao pē ʻa Tonga ni he kolona vailasi, tau fiefia ai. Sai, ko ʻeku kole atu heni ki he tokotaha ʻetau Lautohi Faka-Sāpate, kia Mapa, lava mai Mapa pukepuke ʻa e kiʻi hingoa ko eni, fika ʻuluaki, tuʻu pē ʻi lalo he pukepuke ai. Laka vave Mapa, sai, kolona vailasi, ko e kalauni ia ʻo e vailasi, kei hao pē ʻa Tonga ni. Sai, ko e lea fika ua leva fānau, ko e fakapālangi, ko e quarantine, kae fakatonga ko e hā? Kolonitini. Lea kātoa? ʻE, kau mo e kiʻi lea ko eni he ʻiloa he taʻu ni, lahi ʻetau fanongo ai he letiō mo e TV, foʻi lea ko eni ko e kolonitini. Pea naʻe fai e kiʻi fakatotolo ki ai, pe ko fē taimi naʻe fuofua fai ai e kolonitini ʻi māmani. Pea ʻoku pehē ko e senituli 14, ʻi he fonua, ʻi he feituʻu ko Venice. Naʻe fuofua fai ai e kolonitini ʻo e ngaahi vaka tahi, pehē ʻoku nau ʻomai e mahaki fakaʻauha ki māmani. Pea ko e kolonitini ko ia, naʻe fai ia he ʻaho ʻe 40. Taimi ni ko ʻetau kolonitini ko ē ʻi Tonga ni, ko hai ʻoku ne ʻilo, ko e hā hono lōloa? ʻAho ʻe fiha? ʻAho ʻe 14. ʻE, ʻaho ʻe 14 ʻi hōtele Tanoʻa, ʻosi ko ia pea toe ō mai ki ʻapi ʻo toe ʻaho ʻe fitu ai. Sai, ko e kolonitini ko eni, taha mo ʻene ngaahi hingoa, mo e ngaahi lea ʻoku tau ʻilo he taʻu ni. Sai, kātaki mai ʻa Seini Pikokivaka, laka vave Seini, pukepuke ange kiʻi laʻi pepa ko eni. Sai, ʻa ia ko e lea fika ʻuluaki ko e hā? Kolona vailasi, ko e hā leva e lea fika ua? Kolonitini. Sai. Ko e kiʻi foʻi hingoa leva ko eni ʻoku hoko, lea kātoa? Sāsū. ʻE, ko Sāsū, ʻoku ou tui ko e tokolahi te mou fakakaukau ki he katuni ko e Lion King. Ko e Sāsū ko eni he pongipongi ni, ko e kiʻi matangi ia naʻe haʻu ia ke haʻu ki Tonga ni. Pea fai mo e kiʻi fakatotolo ki he ʻuhinga ko e Sāsū, pea ʻoku felāveʻi ia mo e lea faka-Hepelū ʻoku ʻuhinga ia ko e movement. ʻUhinga ia ko e ngāue. ʻA ia ko e haʻu ko ē ʻa e Sāsū, ʻoku ʻi ai pē fekau ai ki Tonga ni, fiemaʻu ke tau move forward. Sai, kātaki mai ʻa Pisila Nuku. Laka vave Pisila, pukepuke ange kiʻi laʻi pepa ko eni. Sai, pea tau hoko atu leva ki he lea ko ē ʻoku hoko, ʻa ia ko e ʻuluaki ko e hā? Coronavirus, ko e hā e lea fika ua? Kolonitini, lea fika tolu ko e hā? Sāsū. Lea fika fā leva ko e hā? Lea kātoa? Iasa. Ko e hā? ʻE, ko e saikolone eni ia naʻe haʻu ia ki Fisi, naʻe totonu ke haʻu ia ki Tonga ni, ka hanga ʻe he ʻOtua ʻo taʻofi, talaange Iasa, feʻunga pē au ia mo Tonga, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu koe ia ʻi Tonga. Haʻu ia mei he foʻi lea faka-Hepelū ʻoku ʻuhinga ia ko e salvation, to be saved. Ko e ʻuhinga ko ia ʻo e Iasa ke fakamoʻui. Haʻu ia mei he lea faka-Hepelū ko e ʻuhinga ke fakamoʻui. Sai, kole atu he faingamālie ko eni kia Viliami, Viliami Lātū, laka vave mai pukepuke ange e kiʻi laʻi pepa ko eni. Sai, kole ke tau lea kātoa, ko e hā e hingoa fika ʻuluaki, coronavirus, fika ua ko e hā, kolonitini, fika tolu ko e hā, Sāsū, fika fā leva ko e hā, IASA. Sai, pea ko e hā leva e kiʻi hingoa ia ʻe taha? Ko e hā e hingoa ko ia? Sīsū. Ko e hingoa eni ʻoku talanoa ki ai e kosipeli ʻaho ni. Talamai ko e hingoa ia ko eni toe kalauni ange ia he coronavirus. Hingoa ia ko eni toe mālohi ange he kolonitini. Pea ʻoku toe fakailifia ange ia Sāsū mo IASA. Ko e hingoa ia ʻo Sīsū. Talamai he himi ko ē te tau hiva ai fānau, hingoa pē ia ko Sīsū ka tau moʻui ai. Hiva haleluia, hiva e hosana, kuo ʻaloʻi ʻa Sīsū he kolo ʻo Tēvita. Fānau Lautohi, mou kātaki ʻo tuʻu hake ki ʻolunga, ke fai e lotu. Tuʻu kātoa ki ʻolunga, tau Lautohi Faka-Sāpate, kau ai pē ki ai mo e toʻutupu ʻo Fasi. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, mau fakamālō atu koeʻuhi ko ho huafa, ko e huafa mālohi. Ko e huafa ia ʻoku mālohi ange ia he coronavirus mo e kolonitini, ʻoku toe laka hake ia pea toe māʻolunga hake ia ʻi he Sāsū mo e IASA. Ko Iesua, ko koe homau Fakamoʻui. Tāpuaki mai e fānau pea mo e toʻutupu ʻo Fasi mo e Afe ʻa Tongi, ke mau kātoa ki hēvani ʻo aʻusia e moʻui taʻengata. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Mālō. Ko e fakahimi hono ua te tau toe hiva ai he pongipongi ni, ko e 641 ʻo e himi, 641, kātaki mo meʻa hake ke tau hiva. ʻE hiva e hosana, he ʻofa ʻa e ʻOtua. Kuo aʻusia he ʻaho ni ʻa e talaʻofa muʻa. Ne fuoloa ʻa e tatali, naʻe hangē pē ka ʻikai. Kae fakaʻaini he taimi, kotofa pē ki ai. Hiva haleluia, hiva e hosana, kuo ʻaloʻi ʻa Sīsū he kolo ʻo Tēvita. Ia ʻa hoʻomou faʻahinga ne holo lalo ia. Hoʻomou vahaʻa taʻena mou tauhi pē ke maʻu. Naʻa fili hamou taha ke faʻē ki ha hau. kehe pē ke lava huhuʻi ʻa e kakai. Ne hoko ʻo kakano kae ʻiloʻilo ai ʻa e ngaahi ʻū mamahi ʻoku tau feangai ai. Māmani, mamahi ai ʻo mate. Ka toe ava ai pē ʻa Palataisi ē. Tau fakaʻaonga leva ʻa e ʻofa ē ne fai, hingoa pē ia ko Sīsū ka tau moʻui ai. Hiva haleluia, hiva ʻa e Hosana. Ko e ʻAlo ia ʻa Sīsū he kolo ʻo Tēvita. ʻĒmeni. ʻE Mele, ʻoua te ke manavahē, he kuo ke taaʻimālie mei he ʻOtua. Pea ko eni te ke tuituʻia, pea te ke ʻaloʻi ha tama, pea te ke fakahingoa ia ko Sīsū. Ke tau lotu. ʻEiki Laumālie, tuku muʻa ke hoko e lea hoku ngutu ni, mo e fakalaulauloto homau loto ke mālieʻia ai ʻa e ʻAfiona. Pea ke ʻalu atu mālohi ʻi he ʻeletā fakatoumata hoʻo folofola, ke ne maioʻi ʻa e loto mo e fakakaukau ho kakai, ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu atu Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu pea mo Tupou ʻAhomeʻe, Lord Tupou, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. ʻOatu eni ʻa e fakatapu ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā ʻAhio. Tapu pea mo e Sekelitali Lahi, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Fakatapu pea mo e Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Fasi mo e Afi ʻa Tungī, Samisoni Tuiaki. ʻI ai e fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, Sāmiu Tuʻiʻonetoa, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē ʻi he Fasi mo e Afi ʻa Tungī. Tapu pea mo e sētuata lahi, Manutuiaki, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e Siasi ʻo Fasi mo e Afe ʻa Tungī. Fakatapu mavahe heni ki he Palesiteni ʻo e Toʻutupu, kae ʻumaʻā e fānau toʻutupu mo e Lautohi Fakasāpate ʻo e Fasi mo e Afe ʻa Tungī. Tala mo kāpui ʻa e tala fakatapu, kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa kuo te lave ai ʻi he Sāpate mahuʻinga ko eni. Teʻeki ai ke fai ʻa e fakahoha malanga ʻi he pongipongi ni, fie toʻo pē ʻa e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu ʻa e motuʻa ni, kae ʻumaʻā e fānau toʻutupu ʻo e Fasi mo e Afe ʻa Tungī, ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he ʻEiki Palesiteni, Toketā ʻAhio, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, koeʻuhi ko e faingamālie kuo tuku mai maʻa e motuʻa ni kae ʻumaʻā e fānau toʻutupu ʻo e Fasi mo e Afe ʻa Tungī, ke mau fakahoko ʻa e malanga fakamafola ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he Sāpate mahuʻinga ko eni. Mau lau monū mo lau tāpuaki, kau fakataha pē mo Mele, ʻoku fakaikiiki ʻi homau loto ʻa e ʻEiki, pea neka homau laumālie ʻi he monū mo e tāpuaki mo e faingamālie kuo lave ai ʻa Fasi mo e Afe ʻa Tungī ʻi he vahevahe ʻo e ʻōfisi ʻo Toketā Molitoni, ke mau fakahoko ʻa e malanga fakamafola ʻa e Siasi ki he ʻaho ko eni. Ko e potu folofola malanga, Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono ʻi tohi ʻe Luke, ʻuluaki e vahe pea ʻoku ʻi ai hono 30 mo e 31 ʻo e veesi ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ni. Pea pehē ange ʻe he ʻāngelo, ʻE Mele, ʻoua te ke manavahē, he kuo ke tāʻimālie mei he ʻOtua. Pea ko eni te ke tuituʻia, pea te ke ʻaloʻi ha tama, pea te ke fakahingoa ia ko Sīsū. ʻI ai pē ha kiʻi kaveinga ʻoku fokotuʻu ke fakamaʻunga ki ai ʻa e malanga fakamafola ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ki he pongipongi ni, ʻoku pehē hono fakalea, ko Sīsū ʻa e palōmesi fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki māmani. Ko Sīsū ʻa e palōmesi fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki māmani. Ko e kaveinga fakakonifelenisi 2020 ki he 2021, Laumālie Māʻoniʻoni, Fakafoʻou e Toʻutupu. Kaveinga e māhina ko Tīsema, ko e talafaʻunga mo e toʻutupu ʻapasia ʻOtua. Ko e pongipongi ni, ko Sīsū ʻa e palōmesi fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki māmani. Kapau te tau vakai ki he Tohi Tapu, ke tau foki ki he kamataʻanga ko ia ʻo māmani, ʻoku pehē he tohi Sēnesi, ʻi he kamataʻanga naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi langi pea mo māmani. ʻOku pehē he Kosipeli ʻa Sione, ʻi he kamataʻanga kuo ʻi ai ʻa Folofola, pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa Folofola, pea naʻe ʻOtua ʻa Folofola. ʻI he ongo fuakava, Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou, ʻoku na fakatou talanoa ki he ʻOtua. Talanoa e Fuakava Motuʻa ki he kamataʻanga ko Sihova ʻElohimi. Talanoa e Kosipeli ko hono kamataʻanga ko Sīsū Kalaisi. Talamai he Sēnesi vahe 1 veesi hono 2, ʻa e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa māmani he kamataʻanga. Naʻe fakapoʻuli ʻa māmani, naʻe maomaonganoa mo lala ʻa e funga ʻo e māmani. Ko e hā leva e ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua? Ko e ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua, ko ʻene fakatupu, ko ʻene ʻōʻōfaki, mo ʻene folofola ke maama mai. Ko e tūkunga ʻo māmani ʻi he tohi Sēnesi, ko māmani naʻe fonu ʻi he fakapoʻuli. Ko māmani naʻe maomaonganoa pea lala pea fakapoʻuli. Kae tālunga mo e hoko mai ʻa e ʻOtua mo e maama, ke ne teke ʻa e fakapoʻuli ʻo māmani, ke aʻusia ʻa e maama fakaʻotua. ʻI he Kosipeli ʻo Luke he pongipongi ni, ne talamai ʻa e tūkunga ʻo māmani ʻi he taimi naʻe hoko mai ai ʻa e ʻāngelo ko Kepaleli kia Mele. Talamai ko e kuonga ia ʻo Hēlota. Ko e kuonga naʻe maomaonganoa, lala pea fakapoʻuli ʻa e ʻamanaki ʻa e kakai fili ʻa e ʻOtua. Kae fakafetaʻi. Fakafetaʻi ko e ngāue ne fai ʻe he ʻOtua he Kosipeli ʻa Luke vahe ʻuluaki. Ko ʻene fakatupu ʻa e ʻamanaki. Ko ʻene ʻōʻōfaki ʻene palōmesi. Pea ʻikai ngata ai, ka ko ʻene fakakakato ʻene talaʻofa. He ko Sīsū Kalaisi ko e maama ia ʻo māmani. Ko e maama ia naʻe ulo he tohi Sēnesi ʻo maamangia ai e kato kātoa e Fuakava Motuʻa. Ko e toe maama tatau pē ʻoku hulungia ʻi Nāsaleti ke aʻu ki Pētelihema, ke maamangia ai ʻa e kātoa e Fuakava Foʻou. ʻIkai ke hala ke tau pehē, ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua ke maamangia ʻa māmani. Ko e Sāpate eni ʻoku fakamahuʻingaʻi ai ʻe he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi heʻene Potungāue ʻEvangeliō ʻa e tapu ʻo e inu kava mālohi pea mo e tapu ʻo e faitoʻo konatapu. ʻOku tokanga mamafa ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ke fakapapauʻi ʻoku ulo mai ʻa e maama ʻo Sīsū Kalaisi ke ne fakatauʻatāina ʻa e kakai ʻo e Siasi mei he poʻuli lōlō ʻo e kava mālohi, mei he poʻuli lōlō mo e maomaonganoa mo lala ʻo e faitoʻo konatapu, ke fai ʻa e fetukutuku, ke fetukutuku ki Pētelihema, ke kau fakataha he talanoa fakafetaʻi mo e ikuna ʻo e ʻaho ko eni. Taumuʻa ʻa e ʻOtua ke hoko mai ʻene maama ki he potu ʻo e fakapoʻuli, koeʻuhi ke teke ʻa e poʻuli kae hoko mai ʻa e maama. Talanoa ʻa e pongipongi ni ki he tāʻimālie ʻa Mele, ko e taupoʻou pea mei Nāsaleti, naʻe ʻosi poloʻi ki he tangata ʻo e hako ʻo Tēvita ko Siosefa. Mālie e talanoa ʻa e folofola, taimi naʻe aʻu mai ai ʻa e fekau kia Mele, ko e tali naʻe fai ʻe Mele, ko e hanga ʻe Mele ʻo tuku hifo ia, ka ne hanga ʻo hiki hake ʻa e ʻOtua. Hanga ʻe Mele ʻo fakavaivaiʻi ia ka ne hākeakiʻi e ʻOtua. Taha ia e ngaahi pole lahi ki heʻetau moʻui faka-Kalisitiane. Vaivaiʻanga ia ʻetau fai e lotu he Uēsiliana mo Tonga he ʻaho ni. Ko e faingataʻa ke tuku hifo ʻetau moʻui. Faingofua maʻu pē ke tau hiki ʻetau moʻui. Faingofua maʻu pē hākeakiʻi, ka ʻoku faingataʻa e fakavaivaiʻi. Tau loto pē ke tau ʻasi, tau loto pē ke tau eʻa ki muʻa. ʻOku mālie e ʻaho ni, aʻu mai ʻa hēvani ki Nāsaleti. Ka ko e tali ko ē ʻoku fai mei Nāsaleti, ko e kaunanga pē au ʻa e ʻEiki. Tali naʻe fai ʻe Mele ko e tali fakatōkilalo. Hanga ʻe Mele ʻo fakamahino hono tuʻunga, ko ia ko e tangata pē, ko e efu pē, ka ke ne fakalāngilangiʻi pē mo hiki ʻa e huafa ʻo e ʻOtua. Pongipongi ni, fiemaʻu pē ha kau talavou mo ha kau finemui ʻoku hangē ko Siosifa pea mo Mele. Talanoa mālie e ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku fekauʻaki eni mo e talafaʻunga ʻa e toʻutupu. Ko e tā sīpinga ki he kau talavou mo e kau finemui ko Siosifa pea mo Mele. Talamai ko Siosifa, ko Siosifa tauhi tuʻutuʻuni. Talamai ko Mele, ko Mele tuitala. ʻAlu atu ʻa Mele tuitala pea mo Siosifa tauhi tuʻutuʻuni, fetaulaki pea na hōhoa lelei. Fenāpasi, na pangapanga mālie ʻa e fatongia pea kakato. He ʻoku mahino ko e teu naʻe fai ʻe Mele, naʻe teu pea mo e ʻOtua. Ko e teu naʻe fai ʻe Siosifa, ko e teu pea mo e ʻOtua. Tau angamaheni pē, talanoa ko ia ki he kātoanga taʻane. ʻA e teuteu naʻe fai ʻe he kau tāupoʻou poto pea mo e kau tāupoʻou vale. Ko e toko nima naʻa nau teuteu ʻenau lolo, ko e toko nima naʻe ʻikai tokanga. Siasi ʻo e ʻEiki, tau fakafetaʻi ʻoku tau tui ko Mele, naʻe kau ia ʻi he kau tāupoʻou poto. Naʻe teuteu pē ʻa ʻene lolo, fai pē hono fatongia, pe ko e hā e kiʻi fatongia naʻa ne fakahoko ʻi Nāsaleti, ka naʻe ʻikai puli ia ki he ʻOtua. ʻE tāpuaki ia, Toʻutupu ʻo Fasi-mai-Afi, ko hoʻo kau ko ē ki he Lautohi Faka-Sāpate, mo hoʻo kau ki he kalasi ʻaho, mo hoʻo kau ki he polokalama ʻa e Potungāue Talavou, ʻoku ʻikai puli ia. ʻOku fekumi mai pē ʻa e ʻāngelo ko Kepaleli ki ha kau Mele ʻi Fasi-mai-Afi. Fiemaʻu pē ha kau Siosefa ʻi Tonga, ke hā? Ke vaka mai ai ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki ha māmani kuo fakapoʻuli lōlō he angahala. Ko e fehuʻi ʻo e ʻaho ni, ko e hoko mai ko ia ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku lea pea tala ki ai ʻe he ʻāngelo kia Mele, ko e tāpuaki. Talaange ʻe he ʻāngelo kia Mele, ko e tamasiʻi ko eni ʻe fanauʻi mai ʻoku makehe ia. Ko e ʻAlo eni ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ui ai ʻa Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, he ʻoku fakakakato ʻe Sīsū ʻa e ngaahi palōfisai kotoa pē meia Sēnesi kia Malakai. ʻOku ou fakaʻamu pē, siasi, ke tau vakai ki he Tohi Tapu kātoa, ke ne ʻomai ʻa e fakamatala ki he ngaahi meʻa ʻoku hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo fakakakato ʻi he Fuakava Motuʻa. Kātoa e ngaahi talanoa kotoa pē meia Sēnesi kia Malakai, ʻoku nau tuhu kotoa pē kia Sīsū Kalaisi. ʻO anga peheni, ko Sīsū ʻa e hako ʻo e fefine te ne moloki e ʻulu ʻo e ngata ʻi he tohi Sēnesi. Ko Sīsū ʻa e Lami Pāsova te ne fakahaofi kitautolu ʻi he tohi ʻEkisoto. Ko Sīsū ʻa e taulaʻeiki lahi ʻi he tohi Levitiko. Ko Sīsū ʻa e pou ʻao mo e pou maama ʻi he tohi Nōmipa. Ko Sīsū ʻa e palōfita ne lea ki ai ʻa Mōsese ʻi he tohi Teutalōnome. Ko Sīsū ʻa e kapiteni hotau fakamoʻui, te ne fakahū kitautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa ʻi he tohi Siosiua. Ko Sīsū ʻa e fakamaau mo e fakakilao ʻi he tohi Fakamaau. Ko Sīsū ʻa e koeli mo hotau huhuʻi ʻi he tohi Lute. Ko Sīsū ʻa e palōfita ʻi he tohi ʻuluaki mo e 2 Sāmiuela. Ko Sīsū ʻa e tuʻi taʻeliua ʻi he tohi ʻa e Ngaahi Tuʻi mo e tohi ʻa e Ngaahi Kalonikali. Ko Sīsū ʻa e faitotonu he tohi ʻEsela. Ko Sīsū ʻa e tokotaha te ne toe langa foʻou ʻa e ngaahi ʻā fakalaumālie ʻo ʻetau moʻui ʻi he tohi Nehemaia. Ko Sīsū ʻa e fetuʻu ngingila te ne fakahaofi kitautolu mei he fakaʻauha ʻi he tohi ʻEseta. Ko Sīsū ʻoku ne kātaki mamahi ʻa e ngaahi faingataʻa ʻi he tohi Siope. Ko Sīsū hotau tuʻi, taulaʻeiki lahi, palōfita, tauhi sipi ʻi he tohi Saame. Ko Sīsū ʻa e poto ʻi he tohi Palōvepi mo e tohi Koheleti. Ko Sīsū ʻa e ʻofaʻanga hotau ngaahi laumālie ʻi he tohi Hiva ʻo e Hiva. Ko Sīsū ʻa e sevāniti falenga mamahi, ʻa ia ʻe ʻaloʻi he tāupoʻou ʻi he tohi ʻAisea. Ko Sīsū ʻa e palōfita ʻo e tangi ʻi he tohi Selemaia. Ko Sīsū ʻa e hako ʻo e tangata ʻi he tohi ʻIsikeli. Ko Sīsū ʻa e hako ʻo e tangata ʻoku hoko mai he ngaahi ʻao ʻi he tohi Taniela. Ko Sīsū ʻa e husepāniti ʻi he tohi Hōsea. Ko Sīsū ʻa e tokotaha te ne lilingi mai hono laumālie ʻi he tohi Sioeli. Ko Sīsū ʻa e tokotaha te ne fua ʻetau kavenga he tohi ʻĒmosi. Ko Sīsū hotau fakamoʻui taukapo he tohi ʻŌpataia. Ko Sīsū ʻa e ʻOtua fakamolemole mo fai meesi ʻi he tohi Siona. Ko Sīsū ʻa e Mīsaia he tohi Maika. Ko Sīsū ʻa e hūfangaʻanga ʻi he tohi Nehumi. Ko Sīsū ʻa e ʻevangeliō ʻoku tangi ki he fakaakeake fakalaumālie hono kakai ʻi he tohi Hapakuki. Ko Sīsū te ne fakafoki hono kakai he tohi Sefanaia. Ko Sīsū te ne fakamaʻa, fakafoʻou mo fakakakato e temipale ʻi he tohi Hakeai. Ko Sīsū ʻa e Mīsaia ʻoku heka ki ha ʻasi ʻo hāʻele fakatuʻi ki Selusalema ʻi he tohi Sakalaia. ʻIo, pea ko Sīsū ʻa e laʻā ʻo e faitotonu ʻe hopo hake pea ʻikai toe tō ʻi he tohi Malakai. He ko Sīsū ʻoku ne fakakakato kātoa e Fuakava Motuʻa. Meia Sēnesi kia Fakahā. Meia Sēnesi kia Malakai, Mātiu kia Fakahā. Nau lea kotoa pē, ko Sīsū, ko ia e palōmesi fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko eni ʻa e tokotaha naʻe tatali ki ai ʻa māmani. Pea kuo ʻosi hoko mai ʻa Sīsū. Fatongia naʻe fai ʻe Sione Papitaiso, ko ʻene fakamelomelo ki he hāʻele ʻuluaki mai ʻa Sīsū. Lea pē ʻa Sione Papitaiso, teuteu e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Pea ko e founga e teuteu kau Uēsiliana, ko e teuteu ʻa loto. Ko e fakatomala ʻoku ʻikai ke fai ia ʻi tuʻa, ʻoku ʻikai ke fai fakamamata. Ko e fakatomala ko e meʻa ia ʻoku fai ʻi loto, he loto mo e laumālie ʻo e fefine mo e tangata Uēsiliana. Ke fakatomala e kau Uēsiliana ʻo tafoki kia Sihova, pea te ne ʻaloʻofa mai ʻo ne fakamoʻui hotau fonua. Teuteu ia naʻe tokanga ki ai ʻa Sione Papitaiso, ke fakatomala ʻa māmani, kae talitali ʻa e fuofua hāʻele mai ʻa Sīsū. ʻI he teuteu ko eni ke toe hāʻele ʻangaua mai ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai e fatongia faka-Sione Papitaiso ʻo e siasi, ke teuteuʻi ʻa māmani ki he toe hāʻele ʻangaua mai ʻa Sīsū. Pea ko e fatongia ko ia ko e uki ke fakaloloto ʻa e tui, ke fakaloloto ʻi he ʻofa, ke fakaloloto ʻi he fiefia, ʻi he fua ʻa e Laumālie. He ko ʻene hoko mai ke fai ʻa e fakamaau, pea fai ʻa e fakatauʻatāina. ʻI he lēsoni ʻaho ni, tala lelei pē he ʻāngelo kia Mele ʻa e tamasiʻi ko eni mo e meʻa te ne fai. Ko e tamasiʻi ia ko eni, ko e tamasiʻi e tohi Sēnesi. Ko e tamasiʻi eni ʻa e tohi Lao. Ko e tamasiʻi e tohi Palōfita. Ko e tamasiʻi e tohi Taʻanga. Ko e tamasiʻi ʻo e ongo fuakava. Pea ko e kātoa e Tohi Tapu, fetaulaki kātoa mai kia Sīsū. Palōmesi fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Talu pē tō ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa mo e lea ʻa e ʻOtua, ʻe hoko mai e kuonga ko e ivi ʻo Sētane ʻe fakangatangata. Kāinga, tau lolotonga fononga eni he kuonga ʻo e fakangatangata e ivi ʻo Sētane. Taimi ko ia naʻe tutuki ai ʻa Sīsū ki he kolosi, ko e ʻaho ia naʻe hanga ai ʻe Sīsū ʻo fakangata ʻa e ivi ʻo e angahala, ʻa e ivi ʻo e mate, kalusefai, ke ʻosi ʻa e angahala. Ka ʻoku tau ʻi heni he pongipongi ko eni, e faʻahitaʻu faka-Kalisitiane ʻo e ʻEtiveni, ko ʻetau fononga ke tau ʻalu ki Pētelihema. Ko e fakakaukau ko ia ʻo Pētelihema, ko e fale ʻo e mā. Pea hoko mai pē ʻa Sīsū ke ʻaloʻi ʻi Pētelihema he fale ʻo e mā. He ko Sīsū e mā ʻo e moʻui, ke fafanga ai ʻa māmani kātoa, ke mākona ʻo ʻoua ʻe ʻi ai ha toe taha ʻe fiekaia pe fieinua. Hoko mai ʻa Sīsū, fuofua kakai pē naʻe tala ki ai he ʻOtua hono ʻaloʻi, ko e tala ki he kau tauhi sipi. Ko e fatongia naʻe fai he kau tauhi sipi, ko ʻenau nofo ʻi Pētelihema ʻo tokangaʻi ʻa e fanga sipi ko ia ki he feilaulau ʻi Selusalema. Ko e mālie ko e talanoa, nofo e kau tauhi sipi ia ʻo tauhi e fanga sipi ke fai ʻaki e feilaulau ʻi Selusalema. Ka naʻe ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki mai e sipi, ko e lami taʻemele mo taʻeʻila, ke tokoto he ʻaiʻanga kai ʻo Pētelihema, ko ʻene lami ia ke fai ʻaki e feilaulau ʻi Selusalema. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne fakakakato ʻa e meʻa kotoa pē. Fēfē kitautolu he ʻaho ni? Ko ʻetau kei taʻekakato pē, ko e teʻeki ai ke tau tali kakato ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ʻi ai ha kakai ʻoku nau maʻu kakato, maʻu kakato kātoa ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻenau moʻui, ʻoku kakato e meʻa kotoa pē. Kakato e sino, kakato e ʻatamai, kakato e laumālie, moʻui lōtolu. Kakato kotoa ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻaho ni, talaange he ʻāngelo kia Mele, ʻikai ke ʻi ai ha folofola ʻa e ʻOtua ʻe taʻemalava. Ko e fakafetaʻiʻanga ia hotau laumālie. Faingataʻa eni ʻe fiha ʻoku hoko mai ki Tonga ni, mo e kei hao pē ʻa Tonga. Ko e fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku kei hao ai ʻa Tonga he kolona vailasi? Tau fakamālō lahi ki he Potungāue Moʻui mo e Puleʻanga, nautolu ʻoku nau fai ʻa e tokanga mo e ngāue mālohi ko eni pea ʻoku tau fakatokangaʻi ʻa e ʻaonga e fua fatongia ʻoku nau fai. Ka ko ʻetau tui, ko e ʻOtua, ko ia naʻa ne fakahaofi ʻa Tonga. ʻOku ʻi ai e fatongia fakapalōfita ʻo Tonga ki māmani, ke tau fakahā ki māmani, ko e kolona vailasi, ʻoku tapu ke hū mai ia ki Tonga ni. He ʻoku kei mālohi pē taʻataʻa ʻo Sīsū he fuka Tonga ʻoku vilingia. Saikolone ʻe fiha, haʻu ʻAiasa, haʻu mo Sāsū, fakalaka kotoa pē ʻi Tonga ni. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku hao ai ʻa Tonga mei he saikolone mo e ngaahi faingataʻa? He ʻoku kei pukepuke ʻe he ʻOtua ʻa Tonga. Kei pukepuke ʻe he ʻOtua ʻa Tonga. Kei manatu ʻa Sihova ki he tuku fonua naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki. Pea ʻoku kei momofi pē māʻoniʻoni ʻo Tupou ʻUluaki he fonua ni. Pea neongo ai pē ʻa e feinga ʻa Sētane, ka ʻoku tapu ʻaupito ke feinga ʻa Sētane kia Sīsū. ʻOku kei mālohi pē ʻa Sīsū ʻoku tui ki ai e kau Uēsiliana, ʻia Sētane ʻoku ne feinga ke taʻofi e kau Uēsiliana. Kaungā Kalisitiane, talamai he lēsoni e ʻaho ko eni, talaange ʻe he palōfita ko Nētane kia Tēvita, te u langa ʻa e temipale, te u langa ho fale, ʻe ʻi ai e hako ʻe taʻengata ʻene pule. Pea naʻe lea ʻa Nētane fekauʻaki mo Sīsū. He ko Tēvita ko e tangata, ko Solomone ko e tangata, ko Lehopoame ko e tangata, pea naʻe tō kotoa pē ʻa e hako e tangata. Kae tālunga mo e hako ʻo Tēvita, ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa ne hanga ʻo langa e fale ʻo Tēvita. Ke mahino ʻoku aʻu ʻa Tēvita ki he moʻui taʻengata, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. Talamai he ʻipiseli e ʻaho ni, kalanga ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo fakamāʻopoʻopo ʻene tohi ki Loma, ko e meʻa kotoa pē ko e ongoongo e ʻOtua. Ko ʻetau moʻui ke ongoongoa pē ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau moʻui ke tanu kitautolu kae eʻa ʻa Sīsū Kalaisi. Tokanga ia ʻoku fai ʻe he Siasi Uēsiliana ki he toʻutupu. Ko e fehuʻi, ʻe fēfē ʻa e Siasi Uēsiliana he kahaʻu? ʻE fēfē ʻa Tonga he kahaʻu? Ko e tali ʻoku fai ʻe he folofola e ʻaho ni, ʻe malu pē. ʻE malu pē toʻutupu, he ka ʻi ai pē ha kau talavou mo ha kau finemui ʻoku ʻEiki, Tuʻi, pea pule ʻa Sīsū heʻenau moʻui, maʻumaʻuluta ʻenau moʻui. Pea neongo ai pē ʻa e faitoʻo konatapu, neongo ai pē ngaahi pole ʻoku hake mai he ʻaho ni, ka ʻikai ke toe mālohi hake ha pole ʻia Sīsū Kalaisi. He ʻikai toe mālohi hake ha kiʻi tēvolo ʻi heli, pe ko ha ʻāngelo he langi, pe ko ha tangata, pe ko ha fefine ʻi māmani, he ʻofa ʻa Kalaisi. Moʻoni pē ʻaposetolo, ko hai tuʻu te ne taʻofi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? Fakamāʻopoʻopo e malanga e pongipongi ni. Fakamāʻopoʻopo kitautolu ki Nāsaleti. Fele pē ngaahi feituʻu ia ke afe ai e ʻOtua. Ko loto ke afe atu he palasi ʻo Hēlota. He ʻoku mahino e laine ʻo e haʻa tuʻi ko ia ʻoku haʻu ai ʻa Hēlota. Pe afe atu kia Sisa, fakalaka e ʻOtua. Fakalaka mai e ʻOtua he kau taulaʻeiki mo e faifeilaulau ko ia he temipale. ʻA e hako ʻo ʻĒlone, fakalaka mai. Fakalaka mai he kau poto, fakalaka mai he kau tuʻumālie. Fakalaka mai e ʻOtua ʻo hifo ʻi Nāsaleti. ʻE fakafetaʻi, naʻe hifo ʻi ha kiʻi kaunanga naʻe moʻui tuitala ki he ʻOtua. Ko e ʻaho ni, ʻoku fekumi mai e ʻOtua ke toe ʻi ai ha ngaahi Nāsaleti Tonga. Ke afe mai ʻa e ʻOtua hotau fonua. Ke ʻi ai ha toʻutupu ʻi Fasi-mo-e-Afi. Ke ʻi ai ha toʻutupu ʻi Nukuʻalofa. Ke ʻi ai ha toʻutupu ʻi Tonga. ʻOku hā? ʻOku fakatapui ʻenau moʻui maʻa e ʻOtua. Māmani ko eni ʻoku tau ʻi ai, faingofua pē ke pikisia e moʻui ʻa e toʻutupu he ngaahi mālie ʻo e kakano mo e matelie. Ka ko e ʻaho ni, haohaoa e moʻui ʻa Mele, haohaoa e moʻui ʻa Siosefa, pea fili kinaua ʻe he ʻOtua ke vaka mai ai ʻa ʻene fai fakamoʻui. Kaveinga fakakonifelenisi ʻo e taʻu fakakonifelenisi ko eni, Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou e toʻutupu. Tau fakamoʻoni ki ai siasi, ʻa e fakafoʻou ʻoku lolotonga fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ki he toʻutupu ʻo e siasi. ʻA e ngaahi ngāue kuo lava ke fakahoko he taʻu ko eni, he Potungāue Ako Fakakalisitiane mo e Potungāue ʻEvangeliō, kau atu ki ai e motuʻa ni he poupou ki he ngaahi kaveinga ngāue ʻa e siasi. Pea ʻoku tau tuʻu mo e ʻamanaki lelei, ʻe hao pē toʻutupu ʻo Tonga, ʻe hao pē toʻutangata ʻa e Uēsiliana. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e Sīsū ko ē ʻoku ʻi loto he kau Uēsiliana, ʻoku tapu ʻaupito ke ala ki ai ʻa Sētane ia. Pea heʻikai lava ʻe he tēvolo mo e fili ke ne lava ʻa e siasi ʻo e ʻEiki. He kei tuʻu pē ʻa e hala ia ʻo e siasi, ʻe kei tuʻu pē ʻa e taukave ʻa e Uēsiliana. Ko e meʻa tēpū ē, ko ia ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko e talafaunga ʻa e toʻutupu ʻapasia ʻOtua, ʻa eni ia naʻe ʻia Mele mo Siosifa. Mele ʻapasia, Siosifa ʻapasia. Fiemaʻu pē toʻutupu Fasi-mo-e-Afi ʻapasia, Uēsiliana ʻapasia ʻOtua. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku hifo mai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua ki heʻetau fononga. Kaveinga malanga, ko Sīsū pē ʻa e palōmesi fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki māmani. ʻOsi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo tuku mai ʻo faʻo ʻaki e kato kātoa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Kātoa e lao ʻoku ʻia Sīsū. Kātoa e tohi palōfita ʻoku ʻia Sīsū. Kātoa e Tohi Tapu ʻoku ʻia Sīsū. Ka ʻi ai pē ha taha ʻoku ne maʻu moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi heʻene moʻui, pea ʻoku kakato. Kakato ʻene tui, kakato ʻene māʻoniʻoni, kakato ʻene fakamoʻoni, kakato ʻene moʻui he māmani ko eni, ʻo maʻu lahi ʻi māmani, pea toe maʻu lahi ʻi hēvani. Pea ʻikai lava ke kakato e malanga e ʻaho ko eni, kapau ʻe ʻikai te u lave ki he kaveinga e toʻutupu ʻa Fasi-mo-e-Afi. Fasi-mo-e-Afi ki hēvani. Ko e pole ia mo e fakamāʻopoʻopo ʻo e malanga tuku fakamafola ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ki he taʻu 2020. Ko ʻetau fekau ia. Hangatonu pē mei Fasi-mo-e-Afi ki hēvani. Hangatonu pē mei Tonga ki hēvani. ʻOua te ʻi ai ha faingamālie ke pikisia e moʻui he ngaahi meʻa ʻauha e māmani ko eni. Kae hā? Kae lava ke tau aʻusia ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua. Tāpuaki ia e ʻaho ko eni, ko e ʻaho eni naʻa tau tatali ki ai. ʻAho eni ʻoku fakangata ai ʻe Sīsū ʻa e ivi ʻo Sētane. ʻAho eni ʻoku hoko mai ai ʻa e mafi ʻo e ʻOtua ke ne fulihi meʻa kotoa pē naʻe fakakaukau ʻa e tangata ʻoku taʻemalava. Fulihi kātoa ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi pē ke tala ai pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia ʻa e ʻOtua. Ko ia pē hotau fekau he ʻaho ko eni. Fai ʻaki ʻetau fakafoʻou ki he kātoanga e Kilisimasi. Tau talitali ʻaki ʻa e tamasiʻi kuo hoko mai. Fakamāʻopoʻopo ʻetau malanga, ʻoatu e pōpoaki faka-Kilisimasi ki he fonua, fakafofonga atu ʻa e toʻutupu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pōpoaki talamonū e Kilisimasi, ʻEne ʻAfio Tama ko Tupou Ono kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu, Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Ki he Palēmia pea mo e Puleʻanga, ʻEiki Palesiteni pea mo e Siasi, ko e talamonū ʻa e toʻutupu ʻo e Uēsiliana. Talamonū fakataha pē mo e lēsoni e ʻaho ni. Fakafetaʻi, ko e talaʻofa ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e ʻaho ne ʻaloʻi ai kuo molumaluʻia. ʻOsi ai ʻa e fuʻu poʻuli ʻo e loto tuʻatamaki, ne hopo ai ʻa e laʻā moʻoni ʻo e fakaʻamanaki. ʻIo, ko Sīsū pē ʻa e palōmesi fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki māmani ʻo kau ai ʻa Tonga. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki e ngāueʻanga e pongipongi ni, 645 e himi, 645, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻOiau ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga, neongo pē ʻa e maumau lao ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, kapusi pē kae talaʻofa ʻe hoko mai kuonga, ko e ivi ē ʻa Sētane ʻe fanga tangata. Ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻa ʻene hangē pē ka puli. Kae tuʻu pē ʻa ʻene palōfita ʻo tuʻu pē ki ai. Ko e tala ka fungani pē, ko e poupou ʻa e vaivai. Kae hokosia e taimi kotoa fai Pea ʻa e ʻāngelo kia Mele ʻo ne tala, te ne ʻaloʻi ha tamasiʻi, ne lau hono huafa, tuʻu e tolonga hono hau, taʻengata pea taʻengata. Fakafetaʻi ko e talaʻofa ko Sīsū Kalaisi ia, ko e ʻaho ne ʻaloʻi ai kuo molumaluʻia, ne ʻosi ai ʻa e fuʻu poʻuli ʻo e loto tuʻatamaki, ne hopo ai ʻa e laʻā moʻoni ʻo e fakaʻamanaki.